isining duk meme abirta thengpi thengphang kikri ke sara sonthotsi ilimuni da kaita kikri ke sara pordo la sonthotsi ratan tata alang lita kikri ke sara penajok la somsi ke damtang preni phaisir kebani Mumbai Bridge Candy Hospital alongsi alangli amek chiponlo alangli arta trok ner kebra trok an arta si alangli labang sopir thepen COC apiso aso adona rap ajir pojir pi kedo ana phanta sajok jesi CO tekang nanglo alangli pir theka chair ni lake matijong ni pha inquirer ner keb ningkan kresir kebra thong kebra trok ahut si alangli pir theha chiponlo alangli asonson India long rilapen kapre kalong ria long sitami alangli dung beha bepar asayamu pangdang damlo lapen alangli pirthe dotikke kiduk kilak hime jangre atumaphan kanghon kajin sopen kerap kapajir pon pustamedo la ancho takali India longge kaduka veta chini alangli BSNL Telecom Company sitami alangli hinpen ingpu ponlo lasi karli tang rata tata ason alangli ilitumaphan nang otekang bubke kanahok thetan binonglo
नहीं, पैर में दर्द हो रहा है, देखना पड़ेगा।